Tere õhtust, armsad Puuduta mind saate vaatajad ja tere õhtust Katrin Kalvi ja Sirje Presnal. Nimi läks meelest ära suure kuumusega siin. Ja me räägime täna inimesega, kes siis kannab hoolt inimeste, teiste inimeste ilu eest, mina ütleks. Jah. Et töötan ka kosmeetikuna, noh, esimese asjana, mis kargab pähe, on juht kosmeetik. Aga meie laua peal on hoopis mingi teine teema, mis võibolla niivõrd ei ole kosmeetikaga seotud, et siin on hoopis mingid pudelikesed. Kas see on rohkem nagu sisemise ilu teema või? Jah. Ah, väga hästi öeldud. Nii. Ja mina vaatasin esimese hooga, et need on eeterlikud õlid. Et me oleme harjunud nägema eeterlikud õlisid sellistes torendates väikestes pudelites. Aga mis tegelikult on? Tegelikult on need õietilgad. Neid on 38 tükki ja eeterlike õlidega ei ole neil väga suurt pistmist, sest nendel ei ole lõhna. Teil ei ole lõhna? Ei ole lõhna. Kui kurb! Täpselt nii reageerivad kõik inimesed, kellega sellest juttu tuleb, et kuidas nad lõhnavad ja nii kurb, et ei lõhna. Aga see aroomiteraapia on hoopis teine, täiesti teistmoodi ja õieteraapia, vahiõieteraapia on hoopis teine teema. Aga valgusta meid, sest et või Sirje teab juba mida küsida või? Jaa, mul olid küsimused valmis mõeldud, aga kahjuks ma unustasin nad ära. Sa unustasid ära või? Jaa, ei, no, mis minu jaoks nagu on natuke nagu mind häirib, sest ma olen suur Eesti sõber on ja nii. Need ei ole Eesti asjad üldse. Et need on välja töötatud Inglismaal, eks ole. Ja keegi härra Pah tegi seda. Ja aga kuidas nad siis eestlasele nagu mõjuvad ikkagi samamoodi või... Ja. Toime vahe repliigiks öelda, kallis Sirje, tead Inglismaalt, ma ei tea miks, mis võibolla sina oskad sellele küsimusele vastata, tulevad kõige puhtamad õlid millegi pärast. Nad ostavad ka üle maailma vist kokku on ju, aga sealt tulevad kõige puhtamad õlid. Mul on teisi inimesi ka, kellega ma olen rääkinud, kes kasutavad mingites õlides, segavad õlisid kokku ja kõik kõige paremad õlid ja saadakse Inglismaalt ja need valgained siis ehk siis need, mis sa siis sinna segud ühesõnaga, mis sa kokku hakkad ilja miksime ja segama. Miks Inglismaalt? Sellest ma ei saa aru. Võt, miks Inglismaalt? Sellest ma ka aru ei saa, aga nende puhul on täpselt see sama jutt, et see... energia on nagu nii puhas ja nii eriline. Nad ise, kes neid teevad, valmistavad, ütlevad, et sellist energiat mujalt ei saa. Yes. Ja nii ongi. Ei, no ma sain tõestuse, sest et ma tean, mul siin tuttavad teevad neid õlisegusid ka ja nad tellivad ainult Inglismaalt. Aga ma enagu ei saanud aru, miks. Ilmselt seal on see... Tehnoloogia. Jah, ma ise mõtlesin seda sama asja, et... Nende puhul on tehnoloogia lihtne, nad ise ütlevad, et puhtast Inglismaa loodusest. No aga mis sama hästi tegelikult saaks öelda, et puhtast Eestimaa loodusest, rääkimata veel kuskil Lapimaa loodusest. Oota, kallis Sirje, kas sa ei tea, et eestlased kasutavad kohutavalt taimetõrje vahendeid? Seda küll, jah. See on kohutav, see on mina arvan, et inglased on natuke targemad, nad ei kasuta nii palju. Võibolla jah, et seda ruumi, seda puhta looduse ruumi on seal siis nagu palju, et ei levi. Okei, aga lähme asja juurde, sest see on nii põnev ja ma tean, saade lõpeb enne otsa, kui me kuhugi jõuame. Et mis see Bachi tehnoloogia siis või Bachi siis, siis on see nii keeru... Filosoofia ütleme nii on. Holistilise regressiooni diplomeeritud terapeut ja kasutab ainulaadse doktor Bachi õieteraapia saladusi. Et inimesed saaksid olla motiveeritud ja oskaksid oma elu õnnelikult elada. Väga hästi öeldud. Nii, palun. See põhjõieteraapia on siis välja töötatud selleks, et tasakaalustada inimese emotsioone, just nimelt tasakaalustada. Me ei võta midagi ära, me ei anna midagi juurde, me tasakaalustame. Kui meil on midagi liiga palju, mingi emotsioon on liiga tugev või liiga terav, siis see segab meie elamist. Me muutume kas liiga närviliseks, me oleme liiga emotsionaalsed, me muutume võibolla ka tahtejõuetuks, mida aeg-ajalt tuleb ette, siis selles mappis või selles ümbrikus on iga sellise asja jaoks olemas oma taim,
mis aitab meid harmooniasse viia. Sest kui me oleme tasakaalust väljas, siis me jääme haigeks. Kui asi on jõudnud füüsilise tasandile meie kehasse, meie keha jääb haigeks, siis on juba midagi väga paigast ära. Et me saame seda kõike ennetada, kui me seda tahame. Kogu selle süsteemi eelduseks on soov ja tahe muutuda. Uh-huh. Aga ennetada ainult või on võimalik ka nagu juba olemasolevat haigust ravida sellega või? Ma ei kasutaks seda sõna ravimine. Uh-huh. Ma kasutaksin sõna parandamine. Et kõik arstid ju ka räägivad seda, et meie paranemise eelduseks on meie positiivne meelestatus ja hea tuju. Uh-huh. Kõik räägivad seda ja keegi ei vaidle sellele vastu. Aga kui me ei tea, mida ennetada, siis kuidas need tilgad peaksid mõjuma? See on hea küsimus. Sa võid arvata, et nohu tuleb meil nagu nii. Sügise poole on ja siin tuleb igas muud asjad tulevad ka. No, me võime nakatuda mingisse grippi, tavalisse grippi, eks ole, külmetushaigused. Mm-hmm. Meil läheb tuju kehvaks, kui ilm on kehv. Mm-hmm. Aga kõike seda võib ennetada, sest tead, et sul tulevad mingid masendus, pimeduse perioodid, näiteks oktoober, november. Seda vaja. No võt, siis sa oskad seda ennetada, sul oled juba tilgad sisse võetud ja rahu majas. Rahu sees ja kohal näpad püsti. Selle ennetamise koha pealt on ka niimoodi, et tegelikult mida me ennetame, kui me ei tea, mis tulemas on. Uh-huh. Et kui küsida, et kas neid võiks tarvitada või kasutada ka siis, kui meil on kõik hästi, vastus on jaa. Uh-huh. Aga miks? Kui sul on kõik väga hästi, mis sa siis surgid? Et tegelikult järelikult sa oled tasakaalus, sa oled harmoonias, sul on hea tuju, kõik läheb hästi, siis seda ei ole põhjust muuta, kui sa just lihtsalt ei taha eksperimenteerida, mis on ka võimalik, midagi hullusuga ei juhtu. No aga toome näiteks ikkagi, et kui ma olen ikka mingi väikse asja juba endale külge saanud mingi tõve, et noh, et mul on nagu pidevalt nohu, siis tähendab, et mingi asja on ikkagi paigast ära. Kas selle põhjal, et mul on kogu aeg nohu, saab eeldada, et oot, et vaat see asja on mul just paigast ära ja nüüd ma võtan selle tilga sisse? Selle kohta on niimoodi, et seda ma usun küll, et kui mul on mingid asjad niimoodi paigast ära, see on juba midagi tõsisemat, et kas ma olen käinud arsti juures ja teada saanud, kas mul on allergia, uh-huh. kas mul on, mis hetkel mul nohu tuleb. Ja mina teen täpselt, mis hetkel mul nohu tuleb. Et tavaliselt on selle taga tugev emotsioon, aga ma olen õppinud, ma rõhutaksin sõna õppinud, kuulama oma keha, ma panen tähele seda. Või kui mul on see asi käes, siis ma mõtlen, aha, sa solvusid, sa pahandasid mingisuguse olukorra või inimese peale, võt nüüd said. Hmm. Ja siis ma saan selle järgi siis, kas ma siis kasutan seda õieteraapiat või homöopaatiat või jätan lihtsalt rahule ja tegelen lihtsalt selle emotsiooniga. Mhm. Aga see igapäevase, kas see on siis niuke igapäevane asi muidu, mida võtta? Kas see on nagu sissevõtmine või peale määrimine või mis ta on? Mõlemad. Mõlemad, jah. Mm-hmm. Et igapäevane selles mõttes, noh, nagu me ennem juba rääkisime ka, et kui mul on hästi, miks ma pean sekkuma. Kui mul on halvasti, siis igapäevaselt. Mm-hmm. Et seda ikkagi neid segusid või ka emadilkasi, nagu neid tinktuures ja nimetatakse emadilgaks ka, kasutad ju siis vajadusel ja see vajadus kestab niimoodi, et paar nädalat, 2-3 nädalat teed sa siis kuuri sellepärast, et see emotsiooni muutumine võtab natukene aega ja sa ei pruugi panna tähele, ma kohe võtan ja ma kohe ei saa aru, kas mul muutus midagi. See võtab aega ja selleks, et seda mustrit nii-öelda muutma hakata, on meil vaja seda nii-öelda laagerdumise aega, kui me saame aru, et asi on muutunud ja minu sees on mingi uus emotsioon üleval. Aga on sul mingi enda lugu ka sellega nendega seonduvalt? Jaa, muidugi. Mul on täitsa palju lugusi endaga. On jah, räägi üks lähemalt. Et ma ise olen neid kasutanud erinevatel olukordadel, erinevatel juhtumitel. Kui sa Sirje minuga ühendust võtsid, et tule rääkima, siis ma esimene reaktsioon oli, et
et mõnes mõttes on see ka minu kohus jagada midagi, mis on ülimalt lihtne ja inimesed saavad ennast aidata. Aga tulla siia ja panna ennast ebamugavasse olukorda, et on see suve ilm ja ma tulen ja räägin ja teised kuulevad ja natuke on ebamugav. Minul oli ebamugav. Ja siis ma hakkasin mõtlema, oho, et midagi tuleb ülesse, mis oli mulle natuke ootamatu, sest ma küll olen rohkem selline kinnisem ja endasse tõmbunud inimene, aga samas on siin see vastuolu, et ma olen terapeut, ma ju töötan inimestega, ma pean olema avatud või ma arvan, et ma olen ka. Ma olen olnud ju tantsija, terve lapsepõlvest saadik 40 aastat, eks ju, et need asjad on nagu vastuolu. Mul oli vastuolu, mis mõttes, et ühtepidi sa tahad ennast peita, teispidi oled sa nagu nõus jagama. Ma tegin segu ja ma võtsin selle viimase tilga ennem ka, kui ma tulin, et ma ei tahtnud tunda seda ebamugavat tunnet. Ma tahtsin, et see oleks minu jaoks ka tore jagamine. Et ma tulen siia, et mul on ka tore seda teha, mitte see, et ma tunnen halvasti ennast. No, aga mis sa panid kokku? Oh, see on hea küsimus, ma ei kirjutanud endale üles. See aga ma ei kirjutanud üles. Läksid nagu intuitsiooni peale või? Ei, ma täiesti teadlikult. Ja. Üks oli enese kriitika kindlasti, et ma olen, et ma ei pragaks ise endaga, et ma ei oleks enda vastu kuri. Kindlasti, mis mul siin üles tulid. Aga seda rõõmutilka, seda pultsinäpit ma panin siia sisse. Rõõmutilka? Ma nimetan seda niimoodi. See on selline huvitav tilk, mis kui päris täpselt sa ei saa inimesele jälile ja kui sa kasutad seda tilka, siis ta aitab tuua selle põhiteema üles. See on nagu tõe tilk siis ka? Jah, aga mitte ainult jah. Rõõmu tilku võtaks küll igaga. Ühesõnaga, sain ma õieti aru, neid tilku võib oma vahel ka segada. Lausa peab. Aga jah, et mõnikord, kui on üks asi väga teravalt üleval, sa tead täpselt, mis see on näiteks. No jah, leina puhul on ikkagi mõtet nagu segu kasutada, aga leina puhul siis see sama, see sarik linnupiim, mis siin korraks. Okei, aga hakkame tööle. Hakkame tööle, yes, see nagu kõlab väga hästi. Hakkame tööle, miks ma ei ole ebavisakas, ma siin lappan seda raamatut, ma mõtlesin, et otsiks mingisuguse teema, mis nagu endal ka on sees ja siis nagu saaks kohe tuua näite või siis nagu vastuse. Aga inimestele võiks ka seda öelda nüüd, et sul on selline tore mapp, et kes nüüd vaatavad siin laua peal, eks ole, see on ahvatlev ja isu äratav, et siin on kõik need vajalikud tilgakesed igas purgikeses sees. No Eesti inimene küsib kohe, no kas see on kallis ka selline? Jah, on küll, jah. Nii, palun. Ta sinna 300 euri kanti jääb. Kui sa ostad selle terve komplekti. Välja, aga see ei ole nagu vajalik, et võibolla, mida ma tõstaks esile, on see sama, see riski, see kollase sildiga. Keskel on. Nii. Et siin laua peal üldse on kolme erineva firma tooted, et sellepärast nad on erinevad. Et neid suuremaid tootjad Inglismaal on kolm, tõenäoliselt on väiksemaid rohkem. Oota, üks on siis see pahk, kõik on pahki? Jaa, kõik nimetavad seda, aga neil on väike erinevus, et kui see on, mis ta on reskiremedi, siis mis seal sellel pudelil kirjas on? Sellel pudelil on kirjas flower. Jah, see on viie flower combination. Jah, viie õie segu kutsutakse. Aha. Et tegelikult nende toimeaine on üks, et kui on inimene sattunud sellisesse olukorda, et teda tabab midagi ootamatut, mis on šokkeeriv mingi kriis, juhtub õnnetus, isegi kui sa varba jube valusasti ära lööd, võid sa seda võtta, siis ta aitab sul sellest kuidagi välja tuua. Ja siin ei ole maagi, aga midagi tegemist, aga energiatega on küll, eks ju, ja see ei ole midagi uut ja uudist. Ta lihtsalt aitab selle, need ebameeldivad kogemused minu väljast nii-öelda ära kustutada.
siin on juba mingi segu valmis segatud, nagu ma aru saan. See pudel on tühi, aga ma ei visanud teda ära sellepärast, et näidata. Ja. Sa ütlesid, et lõhna ei ole. Ei tohiks olla, kui siis väga... No, ma ei tea, mis nüüd see on juba kinni. Ei midagi juhtunud, nad vahel kleepuvad nagu kinni sinna. Et... Ma saan, et päästed ilgad on need. Essugi ei lõhna. Ja. Ei lõhna, jah. Ja. Nüüd pole mõtet kruttida neid. Ja. Ma juba tahtsin hakata kõik lõhna. Lõhnab täiesti sinna. Näita. Napsu lõhna. Napsi lõhn on väga, väga hea. Sakene on, jah. Ühesõnaga, see on suurema ja väiksema trauma korral. See. See, jah. Või viie õie segu või ükskõik, kui sa lähed loitsu keldrisse või siin allika poodi, kus need on vabalt ka saada. Uh-huh. Või netipoest, kui sa tellid, kui on kirjutatud viie õie segu viis erinevat taime ja mingi rescue või midagi sellist on pea, siis see on see segu, millest me räägime. See võiks olla igal inimesel käekotis. Just see. Ja. Ja neli tilka, nagu ma pealt lugesin, siit paned siis vee sisse või? No tavaliselt meil ei ole seda pudelit, veepudelit käes või klaasi. Otse keele peale võid panna. Ja. Mitte keele alla? Võid keele alla ka panna, vahet ei ole. Ja mis on nagu tore on nende tilkade puhul, ka selle viie õiesegu puhul, et ta sobib loomadele. Meie loomadega juhtub pidevalt õnnetusi. Muidugi. Ja loom ei joo seda vett. Või seda maiust, mis sa tal annad, kui temaga see asja ei resoneeru. Selles mõttes ei ole võimalik. Ma eile õhtul korra mõtlesin, kui ma seda korrastasin mappi ja mu väike koera tuli. Ja ma mõtlesin, et võite, kas peaksin sul mingi tilka andma, et sa laseksid mul nagu üksi sehkendada, et see on nina vahel kogu aeg. Uh-huh. Ja ma mõtlesin, et see on nagu selline sekkumine, et omal tahtele allutamine, et see jälle ei ole eetiline uh-huh, ja õige. Uh-huh. Mm-hmm. Nii et seda, et kui ma tahan või Anu tahab, et keegi mees temasse armuks, siis nagu, et muidu armu rohib põhimõtteliselt, teoreetiliselt oleks olemas, aga lihtsalt seda ei ole eetiline kasutada. Siin on üks konks. Need taimed või need õied, need tilgad mõjuvad selle inimese kõrgema hüvanguks, kes seda tarvitab. Mm. See tähendab hea näide. Kui siin jut on, et tahad, et mees kogu aeg kudistaks sinuga seal õhtuti diivani peal, eks ju, ja, aga tema tahab te jalgat vaadata või tegeleda oma asjadega netis olla, aga sina ikka tahad, et tema läks sinuga. Teed tale segu kokku, vaikselt poetad tale hommikul õhtul sinna tassi sisse, mis juhtub? Ühel õhtul paneb mees koti kokku. Ja läheb minema. Ja läheb, ma ei tea, jalgpalli mängima või tegeleb oma hobidega, sellepärast, et need teenivad seda inimest, kes neid võtavad, mitte minu tahet. Aa, nad ei täida teise soove. Ja, täpselt. Vau, wow, väga. Ja. Et teisele ja. Ei saa ikkagi, aga teiste see siis, noh, et ma ei saa mitte mingil juhul teist mõjutada nende tilkada. Kuigi natukene siiski on see konks olemas, et natuke saab. Mul on sellised... Lood jagada praegu, et täiskasvanud lapsed on palunud oma vanematele segud teha. Need vanemad võtavad, need on vanad vanemad siis, need vanad vanemad võtavad neid segusid täiesti teadlikult. Nad teavad, et nad võtavad. Et see on kokku segatud ja, lapse poolt. Ja lapse poolt. Mm-hmm. Ja laps ütleb talle, et siin on need asjad, et sa siin ei muretseks minu pärast, et sa siin nagu ikkagi viitsiksid õues oma ringid ära teha, et kondid kangeks uh-huh, ei jääks, uh-huh. eks ju. Ja et sa ei oleks nii kuri. Et meeleolu oleks. Et su meeleolu oleks hea. Vau, no seda ei saa ja küll vana inimesele öelda, see saab kreepsu, ütleb no, kohe, mis mõttes. Ütled pehmelt saab ka. Et sul tuju oleks hea. Täpselt, et iga asja on võimalik edastada. Niimoodi, et see haiget ei tee. Et siis see toimib? Toimib. No, ja oletame ka seda, et kui ema tahab lapsel on mingi häda, noh, ta teab, et laps on seal enne eksameid näiteks, isegi suur laps võib olla. Siis kui ema ütleb, et kuule, ma teen sulle need tilgad, et sa ärevust nagu natukene siis laandada, siis see ka toimib. Väga hästi toimib. Et isegi on olemas eksamid ilgad, muideks täitsa segu on olemas. Eksamid ilgad, No noored. Ja kahjuks on eksamid läbi, aga võib-olla järgmine aasta kedagi. Yeah. Aga ise võib ka kokku segada. Et kuna täna päeval me oleme nutiajastus, siis on nagu kogu info on arvutis olemas lihtsalt.
tea otsida. Kui sa tead seda sõna, siis sa leiad kõik üles. Ja siis sellele mehele võib anda ka, kui sa ütled talle, et kuule, et me teeme selle trikki ära. Võid öelda. Mina siin lagunen, ärge pange teile. Rest, exam. Ühesõnaga, siia on need juba valmis segatud. Et, aga kui ma võtan selle tsumfti, siis ma pean hakkama ise loominguliselt läheneda. Täpselt. Nii, seda ma tahtsingi teada. Ja kui palju tavaliselt neid tilku kokku segatakse, et tuleks nii hea kombo? No pah, räägib niimoodi, et 2-7. Aha. Et miks ainult 7, kui neid on 38? Sellepärast, et nad hakkavad üksteist segama ja sa ei saa aru, kas ta töötab. Et seal on 5-6 erinevat tilka, on sarnase teema jaoks olemas. Nad ei ole üks ja sama, aga lugu on sarnane. Et näiteks, kui me räägime üksindusas, siis et osad inimesed on sellised endasse tõmbunud. Nad tahavad nagu üksi olla, aga nagu ei taha ka. Et samas ma nagu otsin sõpra, aga mul puudub võib-olla julgus. Ja üksinduse tilk on see, et mõni kogu aeg räägib üle endast ja kõik jooksevad laiali, sest keegi ei taha temaga koos olla, sest ta on raske. On ka üksinduse alla. Ja ta tunneb just üksi, kuna ta hing on üksi. Et sellepärast on nad nagu erinevad. Ja sealt raamatust, mida Anu lappab, on tegelikult õudsalt lihtne leida selle, mida sa vajavad. Et mõtled nüüd välja, et võtud, et mind on nüüd see, mõte ei mõtle välja, või nii ongi, on ju. See vaevab ja sellised tunded on ja siis sa hakkadki siit vaatada, et okei, kas mul on. Isegi siin oli see tore, ma hakkasin alguses lõpust vaatama, et siin on ju alfabeediliselt kõik need välja toodud. Et tuleb selline tunne too, et mis ärevus võib olla ja väsimus on ju, siis vaata too ärevus on ju stress ja siis suunab sinna sellesse õigesse kohta on ju. Et ärevust on ju mitut moodi, eks ju, et hirm millegi konkreetse ees võib tekitada minus ärevust, siis mul võib olla ärevus, ma ei tea, mida ma kardan. Mul pole tegelikult õrna aimugi. Sees on mingi vibra kogu aeg. Ma ei suuda rahulik olla. See on täiesti müstika. Selle jaoks on eraldi. Et selles mõttes lihtsalt, kui inimene hakkab kasutama, võib ta endale hankida selle raamatu. Või netist otsida ja rahulikult loed läbi. Rahulikult võtad aega ja küsid, mis on kõige olulisem. Ole uudis imulik enda vastu. Jaa. Kui see on väga huvitav, et tavaliselt mul ei ole ühtegi küsimust või endaga seonduvat teemat, mida ma tahaks nagu lahendada. Aga täna mul on kohe. Ma juba tean, mis ma tahaks. No, mis tilka ma tahaks. Ma tahaks sellist, et ma saaks nagu keskenduda, et mul oleks natuke rohkem energiat, võib-olla kui ma parasegu midagi kirjutan tavaliselt kirjutamiseks seonduvalt. Ja siis nagu loovust. Kas jukest kombot annab? Näe, siin on just keskendumisvõime, loovust ei ole. No selle võib mingi, see võib mingi sünonüüm olla, on ju, loovuse sünonüüm on, sa tahad võib-olla, aga see on nagu rohkem, ei, loovus ei ole energia. No, üks kõik, vaatava, töökus. Rohkem töökust ma ei taha. Ei, töökust pole. Võtke töökust maha. Töö, 25. Töötamine, 43. Järskus töötamine. Lihtsalt need märksõnad, mis sa nüüd välja ütlesid, paned võib-olla endale kirja, et sul meeles oleks ja saadki hakata valima. Nii ta vaatas. Aga sina ei oska kohe nagu pupsti öelda mulle, et nii, et võta nüüd see ja see või? Kolm tükki või? Ma arvan, et meil on vaja ikkagi nagu lisa küsimusi. Et kui sa seda raamatut nüüd vaatad, siis sa saad aru, et hea on nagu lisa küsimusi küsida. Et miks sa võiksid seda ise teha, on sellepärast, et näidata inimestele, et see on kohutavalt lihtne. Kule selle töökuse ma pean sulle siin lisama, see tuli väga hea. See mul tuligi välja ka, nii et kui ma tegin lahti, siis harilik tamm. Need, kes ei oska piiri pidada, on ülitöökad või sellised läbi seina minejad.
Et sul oleks tasakaal töö ja puhkuse vahel, spontaansus, mängulisus, oskus valida, millal on vaja rohkem töötada ja millal mitte. Ja, see on just see on väga hea. Rohkem töötamisega mul on kalli, siis on mulle tamm välja. Nii, kuidas me selle siit üles leiame? Ta on ingliskeelsete nimedega. Oak kindlasti. Mis sul veel oli? Mis sa veel olid? Ma nii kaua otsin seda. Ma tahan keskendumist. Keskendumine. See on mulle väga oluline. Keskendumine, keskendumine. Keskendumisvõime 26-27. Teeme praktikat siin praegu. Ehk siis hariliku hobukastani pung. Või harilik elulõng. See on kohalolu. Tegelikult see harilik elulõng võibolla ei ole üldse paha mõte. See on ka eksamid ilkades sageli sees, et kui inimesel on, sa oled nagu hajevil, et mis lastega tegelikult eksami ajal kõige rohkem juhtub? Kui sa oled koolis käinud ja ka vahepeal raamatusse vaadanud, siis ei ole võimalik, et sa mitte midagi ei oska. Aga hirmu kramp on see, et ta lööb su niimoodi, ma ei tea mitte midagi. Aga kui sa aitab sul nii-öelda kohale tulla. Ja panna nagu fookus paika niimoodi. Aga see ei hakka ikkagi, kui sa võtad selle praegu sisse, see ei mõju kohe. Teadanu. Telemaatis. Aga mida ma olen tähele pannud, et kui mina võtan siit mingi tilga sisse, siis mina peaaegu kohe tunnen. Sest ma arvan, et see nagu võibolla see, kuidas selle kohta öeldakse, võtan mingi kivi kätte ja ütlen, et see toimib, see aitab mul praegu rahuneda ja siis tegelikult see on enese sugereerimine. Ja minu jaoks vahet ei ole, mis see on ja siit aitab. Kui minul on paha olla, siis mina tahan abi saada ja ükskõik, mis see siis ka ei oleks, ma olen sellega nõus. Leidsid klimaatise või? Leidsin klimaatise ja nüüd ma tahaksin võtta veel. Mis sul oli veel? Nüüd mul on niisugune tunne, et ma tahan lihtsalt võtta paju. Paju? Mis see paju võib olla siis? Ma ei tea, mis see on. Mina tean. No vaad, nii huvitav. Aga jah. Nii pidi ta ei anna, aga mis see paju tähendab? Ma ise kutsun seda ühe sõna, aga see on siis, kui ma tunnen ennast natuke, et mulle tehakse liiga. No võt, näed, sobib hästi. Mulle tehakse liiga. On liiga tehti. Aga nii, kas nii võib ka siis teha, et ma annan selle raamatu pärast? Ma olen, ma pesen nõusid kogu aeg ja ma tunnen, et tegelikult see on... Mis asja ta teed? Pesen nõusid kogu aeg kodus, keegi teine ei pese, ma tunnen, et mulle tehakse liiga. Jaa, vaata kui lihtne näide, mis sa praegu tõid, või mind panna tundama, et minust nagu ei hoolita. Ja täpselt nii ongi. Ja ma lähen ja võtan oma selle paju sisse ja ma tunnen ennast paremini. Aga vahel võib nii ka olla, et sa võtad selle isuäratava karbi enda kätte, siis vaatad, aha, nagu sul praegu tekis on ju, et mul on võt selle isu. Uvita, mida see wild rose võiks tähendada? Tuleb kargab sul pähe või? Kas sul on midagi hirmudega? Hirmudega? Päriselt. Võtta, siin on üks konks, sa pead olema väga-väga aus. Ise endaga. Teistele pole ju vaja, et ma olen enda vastu hästi aus. Aga võibolla tõesti. Et mis see, mul on siin isiklik map ka, mida ma töös kasutan, et kui ma hoopis nii, et is it just not star and Bethlehem? See Star of Bethlehem, mis see... Jah, see Wild Rose on see vähene huvi oleviku vastu. Vähene huvi oleviku vastu. Aga see on lühid. Jah, võib olla küll. Ja nii ongi. Kas see on natuke nagu minna laskmine või? On ju natuke. Jah. Peaaegu juvita see ja nii on. Aga kui ta hakkab mu elu segama, siis ma tean, kust ma nagu abi saan. Noh, see oli praegu sinna emotsiooni põhjal. Wild Rose kõlab ilusesti. Ta kõlab ilusesti, on palju tõenäoliselt. Water Violet, see kõlab ka ilusesti. Jah, see on see üksinduse tilk, et sa... Nimede järgi võtta neid. Nad kõlavad nagu... Aga nad on nagu jällegi, eks ju, et ta ei ole... Mina kasutan või kuidas mulle need üldse nagu meelde jäävad. Ega mul ei ole nad kõik peas. Mul vahepeal on ikka black out on ju. Siis ma võtan selle... Või siis mul jäävad meelde need mingid üksikud, need põhisõnad, mis on... Ja siis, kui ma tahan kinnitus, siis ma saan alati kasutada
Mulle väga see raamat meeldib. Mm-hmm. See tundus hästi, nagu mulle meeldib, kui ta on nagu hästi... kuidagi hästi kompaktne, vaata, ta ei leelata nagu pikalt laialt, siin on kõik tõesti välja toodud negatiivsed tunded ja emotsioonid, positiivsed, mis seal taimel siis on, eks ole, plus hästi lühidalt lahti seletatud siis põhiteema, et see ei lähe nagu liiga selliseks, et see jõuaks, et inimesed on ju tüdinevad või ruttuda. Ja võibki alustada sellest alumisest osast, sellest üldiselt ja siis mida ma saada tahan, et kuna aus olla on väga raske, enda vastu, sest meie ei taha tunnistada, et me oleme kriitilised, närvilised, ebameeldivad. Ma ei taha seda tunnistada, et ma ei taha kes olla ohver. Kes see on siis? Ja. Me ei ole keegi ebameeldiv. Me suurepärased. Aga oluline, et ma ise usun seda, et ma olen suurepärane. Okei. Okay. No kas selge, pane. Kas ta tohib, kas seda vett on liiga palju või? Ei, hakka meile tegema, sest mina ei oska. Ma arvan, et sa ikka ise. Sa võtad siit ühe pudeli endale. Ja mul on, siin on üks selline lihtne väike schnaps brändi. Vesi. Nii. Ja sa võiksid kallata niimoodi, et siia mahuks teil võis ikka teis kaks seda brändid ka umbes äkki nii palju või? Seda vette. On brändi margil see tähtsust ka või? Ei ole. Tal on säilitumisfunktsioon, et... Nii. Ja väga hästi. Nii, katsed. Mul on water violet. Kõik on see? Brändi ja lusikas on ka. See nüüd läheb küll lappesse, ma kardan. Töö ajal joob. Hui. See on nii peen töö, tead. Ta nõuabki keskendamist. Täpselt. Et mul on aega ise enda jaoks, ma nüüd teen endale segu. Aga mitu tilka sa nüüd valisid üldse? Mitu? Mina võtsin kolm. Praegu. Aga me saame juurde panna, kui meil peaks tunduma pärast. Aha. Nii, kas praegu on okei? Okay, väga hästi. Ja siis võtad sellest ematinktuurist kaks tilka. See on ematinktuur? Ei, need kolm, mis sa välja valisid, mis on sinu probleemid täna. Aha, see kõik on see, mis on mul täna. Ja kas ta paneb terve selle pudelik lamaki sisse siis pärast? Ei. Hakkan iga päev natukene. Ja, iga päev natukene. Neli tilka neli korda päevas. Kui ma võtan ematinktuuri, siis kaks. Kui tuleb rohkem, mitte midagi juhtu, kõik on väga hästi. Nii, oot, praegu on kaks on juba. Oot, aga nüüd ma ei saanud aru, sest sa enne ütlesid, et kaks. Sa võid neid tilkuga puhtalt endale keele peale võid. Panna. Aga miks ta nüüd sinna vee sisse segab? Vee sisse, sellepärast, et ta teeb segu. No. Kui mul on näiteks, tuleb see sama enese valetsus peale, ma ei viitsi teha või mul pole asju käepärast, aga mul on kõik tilgad olemas. Ma tean, ma lähen võtan seda paju ja panen endale keele peale või kohvi sisse või vee sisse ja joon seda. Kohvi sisse võib kobana, aga see kofeine tapasta? Ei. See on energia. Ah, mis on tore teada. Aga mina jälle kujutaksin ette, et võib-olla aitab paremini see, kui ma panen njauhti selle tilga ikka otse keele peale, mitte ei hakka siin toimetama. Jaa, mul on seda osad inimest öelnud, et neile meeldib niimoodi võtta. Jaa, see on väga okei. Kas kõik need kolm said sisse pandud? Jaa. Siis paned selle. Nii. Ja siis su võid teda natuke loksutada. Yes. Liiga lahjaks ei läinud või? Muidugi on lahja. Muidugi on lahja. Aga toime on ikkagi hea. Ja kui sa soovid, võid endale kohe keele peale või veeklaasi ja esimene sats hakkab tööle. Paneme keele peale. No. Ma oleks pool võtta. Nii, see istu mulle enam pähe. Nii, okei, okay, mina teen ka oma tinktuuri. Siis võtan selle ja võtan siis need, mis ma emotsiooni pealt valisin, eks ole? Jaa, võid küll, jaa. See maitseb siis, see võib olla brändi maitse, aga väga hea maitse. Sa täiesti täisi kallandeks oled siia kuskile selle vatsele. Natuke rohkem võib ka panna. Oiss on meil neid. No siis on nagu see... Tuleb see kolmenädalane kuur. Aha, nii, vaata, kas... Täpselt, väga hästi, aita. Nii, siia, nii. Siis ma võtsin seda brändi, muidugi see on kõige tähtsam. Palju sa panid seda? Lusika täis? Lusika täis. Ainult.
Võib no, ka angemaga teha. Ma ei pane kolm. Ahnur ei ole. Sellest kangusest ei sõltu midagi. Kus juures teate, kui paljud on öelnud, ma võin ikka öelda, mis vahet on reklaamin või mitte. Näiteks see Shaga, mis teeb seda Kase Käsna neid leotusi ja asju. Ta teeb alkoholiga ilma alkoholita, aga ta ütleb ikkagi, et alkohol, väike suts on ju, alkoholi teeb selle, et see avab mingi taime osad, mis muidu nad ei avaneks isegi. Mul kodiseb praegu suur kurgitõist saagalt 80% see viinaga. Nii, ühesõnaga ma tahtsin seda vai... ei tahtnud, ma tahtsin water violeti, oota mitu tilka sa panid nüüd? Kaks, kõiki kaks. Kõiki panid kaks. Usku võttagi. Oota, water violet, mis see siis eesti keeles on? Üks, kaks, kolm ei või panna või? Võib. Ah, noord, on võtab ta kõige kolm. Minus kolm kõlab nagu paremini. Ja. Nii, siis ma tahtsin seda roosi. Ütleme siis niimoodi, et tegelikult võib panna nii palju, kui sa tunned. Ue. Aga inimestele väga meeldib, kui on mitu tilka, mis kell, et inimestele meeldib, et kõik asjad oleks nagu arsti juures nagu ette antud. Et see aitab ka mõnes mõttes... See on emotsionaalne rohkem. On seal ikka, jah? Seda tarbitakse. See paistab, et on siis populaarne. Üks, ja. Kaks, see, kolm. Wild Rose, jah. See kuidagi tundus hea. Me võiks aga... rääkida sellest ka ju tegelikult, ja. Mis ja. On nagu... Ja siis võtsin selle raamatu järgi, nagu hakkasin lugema, nagu sa soovitasid, et vaata enne, mis muret teeb, eks ole. Siis leidsin selle punane hobukastan ikkagi, red chestnut. Nii, räägi välja, mis on muret teeb. Jah, punase hobukastani õied ilgad on neile, kes muretsevad teiste inimeste heaolu pärast. Neile valmistab muret, et nende lähedastega võib midagi halba juhtuda. Selline muretsemine on väljunud loomulikatest, no ei päris nii, ei ole loomulikest piiridest. Meeleheitlik halbade võimalike sündmuste välja mõtlemine. Ikka muretsen, ma ilge muretsen. Seda ma ise nimetan emade tilgaks. Jaa, just kakras mulle, mina muretsen kogu aeg. Ja. Nii, kus see red on siis meil? Näe siin. Oi, kui põnev. See on väga lahe, jah? On, jah. Et saab nagu tead võtta sealt ja nagu posida. Aga kui nüüd inimene tahab ainult seda ühte pudelikest osta ja. Või kahta kolm, mis siis selle ühe hind on? Need väiksed on minu mõelest üle 7 euri natuke. Aha. Et need viie õie segud on kuskil seal... Üks, kaks, kolm. Ma ei tea, 12. Natuke ei rohkem on. Aha. 18 okay. Vist on, et nad ei, no nad ikka natuke maksavad, aga ta ei ole nii üle mõistuse kallis. Nii, mis sa nüüd tegid, toksutasid? Krutisid selle, nii vaata, et me pudelid segamine ei lähe pärast. Jaa, aga selle jaoks on olemas, täitsa saab kleepsud peale kirjutada endale siia. Ja siin on see sissevõtmise õpetus ka peal. See on Sirje, üks on Anu, palun. Nii, ja mii palju sa võtsid, Sirje, seda? Mina panin ühe... Klamaka. Klamaka. Hetkel. Kuigi peab vist neli paneme, vaata, neli vilka. Oi, kui maitse. Oli jah õudselt ja maitse, mul oli ka õudselt ja maitse. Et tegelikult on nendega ikkagi niimoodi, et iga inimese tilk on väga erinev, eks ju? Erineva suurusega. Ühel on, teisel on natuke suure. Ja sellest ei maksa siis nagu väga ehmuda, et mul ei ole samamoodi kui teisel. Just, ja korda veel üle, palju kordi ma pean nüüd seda võtma? Päevas kaks korda või rohkem? Tegelikult neli korda. Neli? Miks? Sellepärast, et iga kord, kui ma võtan selle pudeli, ma keskendun ise endale. Miks see mul kotis on või miks ma seda tarvitan? See aitab mul rohkem tegeleda ise enda vajadustega. Et kui ma panin sinna sisse, et ma muretsen teiste pärast liiga palju, siis iga kord tuleb, ma mõtlen selle peale, kas ma pean muretsema? Aga tegelikult ei pea. Äkki mina olen praegu natukene tähtsam kui tema, et suured inimesed saavad hakkama. Just. Õige, see on ka tore. See on natuke selline väike rituaal ka. Rituaal, täpselt.
Aga sina siis nõustad teisi inimesi ka ja sinu juures käivad inimesed ja sa aitad neil neid õie ja tilkasid kokku panna. Mm-hmm. Et missugused tilkad sul kõige kiiremini ära kuluvad? Ja see on tõesti niimoodi, et mõned on kogu aeg otsas ja teised on nii, et vaevul oled paar korda võib-olla pealt võtnud. Et kindlasti on see kriitika. Kriitika on mis? Pöök, jah. Pöök. Mm-hmm. Ja et inimesed on kriitilised enda suhtes ja teiste suhtes. Siis on, mul on täiesti otsas see väike pudel, verev lemmalts on mul siin suure pudelina. Uh-huh. Ja see on nendele, kes armastavad siis liikluses sööst, kes on närvilised, kärsitud, kes ei jaksa järjekorras seista, kes ei jaksa oodata, kui teine inimene oma lause lõpetab, seda juba sõidab talle sisse. Et ta on lihtsalt kogu aeg on ikka... Aga kas teid inimesed, kas nad saavad ise enda probleemist aru üldse? Ma arvan, et ei saa. Mm-hmm. Aga kas neile siis saab seda niimoodi salaja panna? Nagu, ei saa salaja, sa ütled talle. No, teoreetiliselt saab, aga sa võid talle öelda, et ma olen pannud, noh, nii oleks ausam, et ma olen pannud tähele, et kas see sind ei sega, et sa oled roolis kogu aeg nii pinges. Et tegelikult on olemas selline võimalus. See on küll lahe. Teine võimalus on pange klassika raadio peale. Jaa. Aga noh, see on ka enda jaoks on selline märk, et kui sa, noh, ma ise ennast vaatan, et kui kõik liikluses muutuvad minu jaoks natuke opakaks, siis ma saan aru, et tegelikult et ma võiksin natuke vaadata peeglisse, et mis on nagu juhtunud, et miks ma ei saa hakkama või miks see mida häirib. Teised tehku, mis tahavad, pees, et mina kulgen oma rada, mind ei peaks ju teised häirima. Mm-hmm. See on see, et ma olen tasakaalust väljas, miks ma olen tasakaalust väljas, et õppida küsima enda käest küsimusi, ma arvan, see on sinu eduiti. Okay. Aga sa rääkisid vaata ikkagi loomadest ka ja mina olen suur loomaarmastaja, ma olen loomad ka endal kodus ja siis, et kas nendele on mingid spetsiaalsed tilgad, mida anda või on siis sõltub iga ühe enda personaaliast see? Loomadel ma tean, et on ka mingid spetsiaalsed segusid, aga kuna mul on selline varandus käepärast võtta ja ma olen ise ka suur loomasõber, siis ma olen kasutanud neid, et mul on just vana koera puhul, et mul on kodus aastane koer, kes ei ole, on sellest püüdanud pääsema. Temal on õnneks kõik väga hästi, temal on kogu aeg käpad püsti ja elu on lahe. Tuletab kogu aeg meelde, et elu on jube lahe. Aga vana koera puhul jah, kuna tal oli tervisega probleeme ja hästi näide, mis mulle nagu hästi sügava jälje jättis, oli see, et ta ei saanud kakal käia. Tal oli mitu päeva, juba teine päev läheb ja ta ei ole kordagi nagu äda teinud. Ja siis äkki turgatab Katrin, mimulus. Kollane pärdik lill on konkreetse hirmu korral. Ma jagasin ära, et tal on konkreetne hirm, ta kardab kakada, sest tal on valus. Mm-hmm. Ja ma panin talle vee sisse ja see on nagu, see on müstika, see on ulme maailm. Ta läks seda vett kohe jooma ja ta me ei jõudnud õue, ta kakas tuppa. Vau! Vau! Sest noh, loomad, kohe mõjus jah. Sest loomad ja lapsed on hästi puhtad, avatud, nendel ei ole neid blokke ees, ei mul pole seda vaja, minuga nii ei ole, nendel toimub nagu kiiresti. Ja loomade puhul on see sama, nad tunnevad leina. Nad ei talu, mitte kõik, aga väga paljud ei talu elukoha muutust, olukordade muutust, on ärevad, närvilised, aga vahest ei ole võimalik nende tahtmist mööda teha, vaid ta peab minuga tegema, mida on vaja teha. Saab pakkuda neile tilka. Ja see töötab, et koerte puhul maiuse peale kassid on pirtsakamad. Aga ette saab ikka panna. No järsku ta ei joo seda. Täpselt, siis loom ei pruugi juua. Ma olen seda Ma olen seda näinud, et kui sa tahad, võt see tahtele allutamine, kui mu vanale koerale ei meeldinud juuksuris käia, siis ma pidin talle seda reskiut andma ja vaatan, no on ikka, aga ta läks seal alati pööraseks. Et miks sa ei joo, sa võiksid seda võtta. Ja võt ei joo. Ja võt ei joo. Ja siis sai talle seda karva siis nagu tilgutatud, et tal oleks natukene kergem see protsess. No, isegi see aitab, et sa siis nagu nahale paned. Et kõik, kes ei, kuna ta on alkoholiga, me võime kasutada, mina ei tea, kas glütseriini müüakse niimoodi, apteekis vist äkki müüakse, ma ei tea. Võib, on öeldud, et seda võib siia vette panna ja õuna äädikas, no ma ei tea.
Mm-hmm. Et mina olen jäänud selle brändi peale. Mm-hmm. Aga võib panna kreemi sisse, kehakreemi sisse või käid massaasis ja ütled, et mul on mingi teema, ole ja pane mulle seda massaasikreemi sisse. Mm, okay. Et tegelikult toimib. Okay. Ja spreid, kes kasutavad aroomiteraapia, et teevad endal ise spreisi, kui sa tunned, et ma tahaks, mul on õhtul pidu, ma tahan, et kõik sujuks, kõik keegi ei oleks kuri, ei tuleks tülisi, keegi ütleks halvasti. Ma saan teha seda. Spreitada siis nagu spreitad, selle ruumi üle. Issa, on kui äge. Mulle kogu aeg, kui ma seda, sa räägid ja räägid ja räägid, mul tekib selline tunne, aga milleks meil üldse on vaja apteeki minna, et me saaksime tegelikult ennast selliste looduslike vahenditega nii palju aidata, aga me läheme lihtsamalt vastupanu teed ja läheme ostame siis, noh, kähkuka, eks ole, et saaks selle sisse endale tõmmata. Ja... Võt, see on nagu hea point, et me ostame kähkuka. Me tahame kiiresti, aga elu ei ole kiiresti. Meil on kogu aeg kiire. Kuhu meil kiire on? Kuhu meil kogu aeg kiire on? Et meil oli siin korona aeg, vaatad, inimestel on nii kiire. Noh, me on kaks kuud peame kodus istuma, vaatad, kõik kihutavad. Noh, mis kuud ei kihutata? Jube palju on tegelikult aega. Et tuleks korraks lihtsalt ja oleks, laseks endal olla, puhata. Et tegelikult võiks küll tempo maha võtta. Ja, ja, ja no, nagu ma ütlesin, just selliste looduslike vahenditega siis ennast turgutada pigem, et, ja. Et kui minna ostma. Aga kas see toimib ka siis selle puhul, et kui näiteks, no mis need kiired valud on meil, lähen paratsetamooli ostma, no, et peavalu, noh, kellel on seljavalu, noh, nüüd see basic asjad, mis meil ikka aegajalt tulevad, kas see aitab sellist asjade puhul ka? Kui on need valud, siis üks on jälle seda riski, et võid võtta. See rescue käib kogu aeg nagu siis läbi. Ja. Ma ei saa garanteerida, et sa saad oma seljavalust läbi, sest see on emotsiooni tagajärg. Mm-hmm. Kui minu juurde tuleb inimene, siis mina kasutan sellest raamatut. Siin on meie kehad soonideks jaotatud. Kui põned, tõepoolest. Ja. Mm-hmm. Et sealt, kust valutab, nagu ja. Siis... Ja see kehtib ka siis, kui ma ei taha mingit asja endale tunnistada, et mul see jääda pärast ja kui käes on. Aga kui mul on näiteks põlvevalu ja ma vaatan parem põlv, vaatan raamatust, siis ma enam ei hakka vaidlema. Aha. Ja et isegi kui inimene tuleb minu juurde, siis ma küsin, et kas sul on füüsilisi jädasid või midagi sellist ka. Mm. Ja siis me vaatame selle tsooni välja. Aga ta ei ole poole sõnagagi mulle sellest emotsioonist rääkinud. Ja siis ma küsin, kas sa tahad, ma panen sulle seda? Võt, tavaliselt nad tahavad. Aga kui ta ütleb, et see ei ole minu teema, siis see nii on. Et siin ongi see vahe, kui inimene läheb, kas tuleb minu juurde või mõne teise õieterapeudi juurde, siis ta saab seda, mida ta küsib. Mina ei hakka mõistatama, ma ei hakka arvama, ma ei hakka oletama, kuigi ma isegi võin näha, et kuule, aga seal on ka midagi. Mm-hmm. See on hoopis teine teema. Sa ei ütle siis seda inimesele? Ei. Aga sa näed väh? Mida? Ei, ta saab aru, vaata. Ma lähen tema juurde, hakkan seletama, ütlen, et mul põlv valutab on ju siit seal. Ja midagi, aga sa natuke ikkagi saad aru, et ma võib-olla lõpuni ei räägi. Sa ei räägi mulle kõike. Just, et sa näed selle ära, aga sa ikkagi ei ütle inimesele, et kuule, mis sa siin... No ütleme niimoodi, et pika töö tulemusena ma juba oskan ka pehmelt suunata, aga kui ta seda informatsiooni vastu ei võta, siis mina peale ei käi. See ei ole selle teraapia ülesanne, selleks on teised teraapiavormid, sest siin on küsimus, inimene peab tahtma muutuda. Kui tema ei taha muutuda, siis on nii. Mm-hmm. See on tema lugu. Mm-hmm. Ja. Okay. Siin ma olisin sellise asja nagu Star of Bethlehem, ja. Et see ei ole ju on ikka, konkreetne ja, no, mina ei hakka, ja see on konkreetne taim ja mina ei raamat, selle raamatuga ma ei vaidle, sest ma ostsin selle raamatu enda pärast, aga ma olen teda hakanud ka inimesi nõustades kasutama. Et see on selline raamat, kus sa siis põhimõtteliselt vaatad, kus on valu koht. Näiteks tunnen siin valu, mõnin alaseljas tunned valu, vaatad siit järgi, see ütleb, et see on sellepärast, see on küll ingliskeelne, on, eks ole. Aga ja siis sa vaatad selle ära, et aha,
Nii, see on see ja siis, et ta soovitab nüüd seda Betlehemmi ja siis seda kasutavadki. Ja ongi kogu lugu. Ja ongi kogu lugu, ja. See on see raama. See on lihtsalt keha atlas, seal on ainult keha, et soonid seal pikka juttu ei ole. Ja selle sa said Amazonist või? Jah, just. ja. Et minu vaieldamatu abiline ja just no, nende puhul, kes nagu vähe räägivad, et nad on nagu kidakees, et iga sõna kangutad välja, no kuidas ma sul segu teen, kui sa mu ei räägi. Just. Aga sa annad tole kõigepealt siin pool seda sisse. Jah. Okay. Näe, ma panin seda Violeti endale sisse täna, siin ei tea. Ma panin nime pärast, mul see Violet nii õudselt meeldis, aga siin näitab koele ja kukalt ka, eks ole. Oiku põnev, jah. Oiku põnev. See on nii põnev. Maal meil saab aeg otsa neetud. See on nagu ma ei tea. Me peame hakkama mitme osalisi neid saate tegema. Siin võib lõpmatuseni arutada. Aga tõesti nagu suured tänud sellise nagu täiesti uue ukse avamise eest, mis on, ma arvan, meie jaoks veel nii palju avastamisväärt. Ja siis ongi nii, et kellel nagu lihtsamad mured, et see saab ise hakkama ja kellel on nagu keerulisem ja kellel sellest raamatut kodus ei ole, siis see saab sinu juurde tulla. Sinu juures saab ka neid raamatud või? Ei, Amazonis saab tellida ja sinu juurde küllat tulla siis. Seda tahsin. Aga see, mis ma tahan sellega lõpetuseks küsida, et siin ikkagi iga selle, et kui ma hakkasin praegu seda Water Violeti otsima, siis seda siin ei olnud. Olen lolliks käinud või? Ja ma ei näinud seda rõusi ka. Võibolla ei tahtnud näha. Need kipuvad kinni jääma, kus juures mul oli sama asja, ma pidin mitu korda nagu otsima. Okei, no selge. Ma lihtsalt tahtsin küsida seda, et kas siin on ju neid nii palju, et kas siin on iga ühe koht? Sama arv. Okei, selge. Seda tahtsin. 38 tükki, selge. Siis ma jako pärast otsin siis, kui kaamera kinni on. Ma läksin juba nii endasse, ma hakkasin nagu unustasin ära, et ma olen saates. Nagu oleks kodus juba. Mis on ka tegelikult suurepärane tunne, et kuidagi selline väga rahulik ja mõnus atmosfäär oli täna. Kas polnud? On ju? Jaa. Oli. On, väga rahulik. Et midagi siin nagu on nagu hästi toredat selles õieteraps. Või oled sina lihtsalt nii rahustav ja tore inimene, et sa suudad meis nagu selle kiirustamised ja pinged pisut alla tõmmata. Ja inimesed, kui tahavad, siis on tekib huvi, siis sind leiab siis sotsiaalmeedia kaudu. Ma arvan küll, jah. Et pange siis Katrin Kalvi. Jah. Ja siis juba näete edasi. Google annab teile kõik. Kõik asjad tänapäeval. Tänapäeval kõik. Ja kui on suurem huvi, siis minge ostke kõigepealt või alg huvi, siis ostke see raamat ja siis natuke studeerige ja siis minge see 300-eurose karbi peale. Ei ole vaja, seda me rõhutasime, et seda ei ole vaja. Ei ole vaja, sest tõenäoliselt ühel inimesel kõike vaja ei ole vaja. Ja loomadele võib ka kasutada ja vanavanematele ja lastele ja kõigile. Jah. Aitäh, Katrin! Aitäh! Ja meie kohtume teiega juba järgmisel neljapäeval. Tšau!